Iyo. Ambo maimbau. Tapi sungguahpun Sakarang dulu sabanyak. Iyo. Tantang kato ka bajawab, rundiang ka bapulang. Ko apo yang pakai? Sako. Yo. Tantang rundiang dari Mamak Agai. Yo. Bahas itu tantang Rajo Asa, yo, maimbau. Yo. Apo imbau gadih? Sakatiak atas sagalo guru nan duo yang kaduo. Yo. Tantang Yo. Ateh namo ubat. Ambo pusako kapado Mamak Agai. Itu Datuak tadi dikaji awak nak dapek akie. Teh baiyo tu nan bamulah, yo Mamak pusako guru duo yang kaduo. Tantang kato ka Tu, kalau lah sapakaik tu, Mamak pusako nan. Ah, ko pasan biaso tu, Tuak, mah. Dapek surang tu, ko Datuak Bulek, dapek baduo tu, Tuak. Dan sahabat Padang TV, masih dalam rangkaian acara Malewak Agala Datuak Suku Jambak yang ado di Nagari Lubuak Aluang, sanak. Sabalah cabiak lah ado dengan Bapak siapa nama? Jaya Isman Arifin, Datuak Gadang. Bapak Jaya Isman, Datuak Rajo Gadang, sanak, yang telah menghadiri acara Malewak Agala yang ado di Nagari Lubuak Aluang, sanak. Mungkin awak tanyo, mungkin ado sedikit ucapan selamatnyo dari untuk Pak Datuak, Pak. Silakan, Pak. Pertama-tama kami mengucapkan selamat kepada Sukri Umar, SPT MSi, sebagai niniak mamak suku Jambak dengan gelar Datuak Pado Basa. Dengan harapan tentunya Datuak Pado Basa dapat membawa kamanakan yang ada di kampung, termasuk juga membawa kemajuan bagi untuk Kecamatan Lubuak Aluang ini. Dan terakhir, tentunya kita berharap kepada Datuak Pado Basa memberikan kontribusi terhadap pembangunan khususnya di daerah Padang Pariaman ini. Bamulai bakasudahan, adapun kito di awal dahulu. Jamuan begitu. Iyolah. Demo ka bituan, kan, ka bulek ateh namo guru tu balai ka bituan. Yo. Pulang duan dia, dia rumah. Baru adaik kini ko tuntuang pantang siriah. Alah tamasak di wadai, kami nan tabayang di kami. Beko jajannyo kami mamasako, yo masak siriah ko, urang Cina masak siriah ko. Cuma takah tu pado tu. Ayo. Ko soal masak. Aku lah babayang dalam masalah ko, tantang siriah tadi, ya kan? Iko nak mamulai siriah tu, tu. Alah, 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 dosa. Alah, tu, alah, tu, alah, tu. Mamak Akai, nampak. Onde sanak, sanak. Iko, assalamualaikum, Mak. Padang manga, Mak? Oh, alun deh, sanak. Oh, lah, lah, lemak alun, Mak. Alah. Alah, alah, yo. Mak mancarah je, Mak. Mak, oh, kalau buliah tahu, oh, dengan apak sia namo, Mak? Namo Nuan, Kapalo Mudo. Kapalo Mudo. Dalam acara hari ko, fungsinyo tugas apak sabagai ini, Mak? Sabagai panitia. Panitia, eh? Panitia untuak maacarakan batagak gala. Batagak gala, eh? Basuku Jambak Datuak Pado Basa. Iyo, iyo. Tadi ambo mancaliak, apak manembak badia tadi. Iyo. Mak, oh, tembak badia ni, Mak, tak ajik tu lah baliak ni. Iyo. Supayo kini tu warih lamo, adaik lamo, pusako zaman. Kalau tagak gala pangulu, aruih malatuihan badia salatuih. Nah, supayo kini tu di rimbo batakuakan kayu, di kampuang batau urang. Basorakan di pasa nan rami, di labuah nan golong. Nah, supayo nak dikatahui kanakan urang banyak sarato banagari. Matoari galanggang mato urang banyak. Iyo, iyo, iyo. No, Mak, oh, alih nembak, Mak. Mak, oh, nak ampek kali. Ndaknyo, kalau unjuak manembak tagak gala pangulu, hanyo sakali. Sakali, yo. Nah, kecuali batagak kudo-kudo. Iyo, iyo, iyo. Kalau batagak kudo-kudo baralek umah, tu yo ado gak tigo kali atau ampek kali. Ampek kali. Nah, tapi kalau tagak pangulu, hanyo sakali. Kalau buliah tahu ko, sanjatonyo, sanjato nan bara ko dibuek ko, Pak? Koko sanjato ko namonyo sanjato niniak mamak Padang Pariaman. Padang Pariaman. Iyo, jadi guno dek awak kini ko untuak mancegah samo ereng babi baburu. Baburu, yo. Tapi izin niniak mamak. Izin niniak mamak. Sarato jo petugas keamanan lah. Petugas keamanan. Jadi niniak mamak lah yang mampajuangan ka petugas keamanan. Baru bisa kami mamakai sanjato balansa. Balansa. Unjuak baburu babi. Kecuali nan laras panjang. Kalau nan laras pendek, yo ndak bisa. Kalau, oh, jenisnyo? Ko laras panjang. Laras panjang, Pak. Badia balansa namo. Badia balansa. Memang untuak tagak gala pangulu. Pangulu, yo. Atau batagak kudo-kudo. Luar biasa, sanak. Maksudnyo, ado yang beda dari tradisi batagak gala yang ado di kelurahan, di Kandangan Lubuak Aluang, sanak. Iyo. Maksudnyo, ado badia, sanak. Mano badia manuruik tembak aja, Pak? Hah? Ndak, nyo dia harus badia balansa. Ado badia, ado tembak aja, ado badia. Oh, luar biasa, sanak. Mungkin dari Apak harapannyo dan ucapan selamat itu yang batagak gala ini, Pak. Iyo, ucapan selamat itu urang kecek tadi, dek karanonyo diambiak sabagai pangulu. Kok untuang-untuangnyo mamapek, manata, mambalah, mampuluah. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek mangadu, dek sanak kamanakan. Itu sajo, Pak. Iyo. Oke. Luar biasa, sanak, basamo Pak sia namo, Pak? Nuan Kapalo Mudo. Mak Nuan Kapalo Mudo. Nuan Kapalo Mudo Surantiah. Surantiah. Oh, dari Surantiah, Pak. Alun suku, Pak. Hah? Suku Jambak, yo? Koto. Koto. Jadi suku Koto, sanak. Nan jaleh di siko banyak suku-suku yang hadir, banyak tokoh-tokoh yang hadir, sanak. Awak jaleh lo, miko, bang, keseruannyo acara alek ko, sanak, jan amak-amak tetap di Kalilang Kampuang Padang TV, mudah-mudahan, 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 sanak. Dadah. Ni, Pak. Nah, dunsanak di rumah, Padang TV, Kalilang Kampuang masih dalam acara malewat gala dan suku Jambak, artinyo Datuak Pado Basa, yo. Di sabalah cabiak ko lah luar biasa banyak tokoh-tokoh di Padang Pariaman yang lah hadir. Tantunyo basamo Mak Aris, Datuak nan Kayo Basa dari suku Koto. Beliau kebetulan seorang LKAM dari Padang Pariaman. Selamat sore, Tuak. Selamat sore. Ya, baa kaba, Tuak, ah? Kaba baa, Tuak? Kaba baiak. Kaba baiak, alhamdulillah, Tuak, ya. Tuak, mancaliak agenda hari ko, Tuak, malewat gala, itu dari LKAM sendiri, baa pandangan, Tuak? Kalau kami dari LKAM, tentu ado undang-undang kami mah baku, kalau kami niniak mamak. Ya. Duduak sorang kami sampik. Artinyo batambah dagiang gapuak, batambah tulang dagok. Dagok. Nah, duduak sorang kami sampik, kalau lah basamo tu tambah lapang, Wak. Artinyo batambah, ndak kurang jadi doh. Nah, batambah memang ado buah pamikiran gitu, apo lai takah kapasitasnyo Sukri Umar. Iya, betul. Nah, sebagai pangku gelar sako Datuak Pado Basa. Nah, sebagai Pertamina wari nan manjawek, ya, ya. Ya, ya, kalau boleh tahu, apo yang mambuek Datuak Pado Basa ko diangkek manjadi Datuak? Ya, karano sapakaik kaumnyo tu dasarnyo dulu. Karano maningganyo nan tuo, yang banamo Suarman namo e. Ya. Karano ambo lah bagaua jo Suarman tu sakian puluah taun. Ya, ya, ya. Ambo diangkek jadi pangulu ko 2000. Almarhum, ya? Nah, almarhum. Jadi, samo gadangnyo ambo. Nah, karano, ya, malang lah dinyo namo e, lah dulunyo dari kito. Ya. Nah, mako, talatak kalau ndak salah ambo ado sekitar 2 tahun ado ko. 2 tahun, ya. 2 tahun ado. Karano waktu main stadion mulai, ya, tu Pado Basa nan tuo. Pado Basa nan. Waktu pangganti rugi. Tapi waktu peresmian anu patang, ya, MTQ ke-28 tu, ndak inyo lai doh. Nah, ya, kosong. Nah, mako, karano alun jo duduak badunsanak lai, nah, tu mah. Ya, mungkin dek karano ambo juo sato maarahan niniak mamak. Pucuak adaiknyo Datuak Urang Gayo Basa samo jo ambo, pucuak adaiknyo Urang Gayo Basa. Cuman ambo ndak bisa masuak ka suku tu lansuang. Karano ambo suku mah beda. Ah, kato. Nyo adaik tagak basuku di kami, ya, pusako pacik pindo. Kalau boleh tahu ko, dari malewakannyo dari mamak atau dari mamak ka kamanakan? Dari mamak ka kamanakan. Oh. Nah, dari bawah turun ka palonyo ko. Ibarat pepatah Minang, biliak-biliak turun ka samak, dari samak taruih ka halaman. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak lansuang ka kamanakan. Ah, itu sanak, luar biasa sanak, tentunya. Ndak, yang namonyo adaik ko ndak jauh amak-amak bagi dia. Tetap. Inyo adaik masih disarak mah, sarik mah tadi kita ulang mah. Iya, iya. Nah, ada sarak mangato, adaik mah pakai. Ya, mungkin terakhir tu dari Datuak sendiri harapannyo samo ucapan salamaik tu Datuak Pado Basa ni. Kalau dek kami, karano Datuak Pado Basa ko memang figurnyo lah samo awak pahami, lah samo kito ketahui. Inyo bukan sebatas urang insan pers malah. Salah satu direktur, tentu wawasannyo lebih luas gitu. Sehingga nanti para niniak mamak ko bisa dibekali untuk bisa ke depannyo, baa nagari ko rancaknyo. Alah undang-undang mah, rancak nagari di pangulu, rami masajik dek labai, dek manti, rami tapian dek nan mudo. Undang-undang kito di Minangkabau kan lah mangecek takah tu. Jadi harapan ambo ke depan, tuntuang bak kecek tadi, lai di pundaknyo Sukri Umar, yo, sehinggo bisalah level niniak mamak ko bisa ado gebrakan baru. Ah, atau gebrakan baru. Sehinggo yang Lubuak Aluang yang takah ko Sen Berawik kini, mohon maaf, ah. Ya. Ambo manjabiak baju di dado. Ah, manapiak iyo di dulang ambo. Tetap, tetap. Mudah-mudahanlah ke depan gitu. Amin, amin, nah, amin. Kami, ya, memang jadi filter kami ko, itu rencana kami ko. Kami lah baa, Lubuak Aluang ko filter, karano nyo ka Bukittinggi urang siko jo lalu, ka Pasaman urang siko jo lalu, ka Padang Panjang siko jo lalu. Ah, jadi kami dulu di siko ko, untuk jadi filter tu tentu awak harus paham awak dulu. Nah, iko yang kami cubo ke depan untuk menuju Sukri Umar. Oke, terima kasih banyak. Iya, untuk Lubuak Aluang khusus dan Padang Pariaman. Padang Pariaman umum, ya. Iya, Sumbar lebih umum lagi. Luar biasa banyak harapan dari tokoh-tokoh di Padang Pariaman ko sanak, bahwasanya dengan malewat gala hari ko sanak, mudah-mudahan manjadi amanah hendaknya, amin, ya, amin, dan amin, bisa untuk pembangunan Padang Pariaman selanjutnya. Bana, bana. Ya, nantinya didukungnyo oleh para niniak mamak, ya, Datuak, ya. Masih di Kaliliang Kampuang Padang TV, kali ini ko sanak, ibarat urang Minang sanak, Basuluah matoari, manggalanggang matoari banyak. Alhamdulillah, lah dilewakan gala Datuak Pado Basa pado abang awak, misalnyo awak panggia Abang Sukri. Alhamdulillah, selamat sore, Pak Datuak. Sore. Alhamdulillah. Baa parasaan Datuak hari ko, Datuak? Alhamdulillah, sadonyo berjalan lancar. Nan dimukasuik sampai, insyaallah nan diama pacah. Iko adolah amanah. Mudah-mudahan iko titik awal yang mambawa kebaikan, kebaikan bagi untuak basamo, terutamo untuak masyarakat dan kaum. Karano pado hakikatnyo, seorang niniak mamak, seorang penghulu itu sasuai dengan falsafahnyo, kaluak paku asam balimbiang, tampuruang lenggang-lenggangkan, dibaok ka suaso, anak dipangku, kamanakan dibimbiang, tenggang nagari jan dilupakan, tenggang sarato jo adaiknyo. Artinyo, memang harus sejalan antaro urusan keluarga, urusan kaum, dan urusan masyarakat luas. Mudah-mudahan dengan salasai dan dikukuhkannyo gala Datuak Pado Basa yang ambo emban, pengangkatan penghulu tu sarato kaum, artinyo kaum lah sepakat dilewakan ka pasa nan rami, labuah nan golong, artinyo Datuak Pado Basa itu disampaikan, diumumkan kapado masyarakat luas. Mungkin banyaknyo tokoh-tokoh yang hadir hari ko, Datuak, mulai dari LSM, ado pulo dari pemerintahan. Mungkin ucapan selamat, terima kasih dari Datuak ado. Alhamdulillah, tentu terima kasih secaro pribadi, secaro kaum kami sampaikan kepada semua pihak yang alah memberikan support, dukungan, dan dukungan terbesar itu adalah doa, doa terbaik, supayo apo yang awak jalankan hari kini ko adolah niat baik, kerja baik, dan basamo-samo untuk kebaikan, kemaslahatan umat. Karano pado prinsipnyo, sasuai dengan sumpah yang dibacokan untuk seorang datuak itu, yo, posisi dari seorang penghulu itu ndak labiah dari, ndak kurang dari, apo, kelanjutan dari kepemimpinan Nabi. Itu apabilo awak lai bajalan bana bakato luruih. Tapi kalau menyimpang, melanggar itu, tentu sumpahnya samo-samo awak pahami, dan iko adolah tugas berat. Mudah-mudahan dapek diemban secaro baik, sehinggo amanah ko bisa dipikul untuk kaum dan untuk masyarakat luas. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tarimo kasih banyak, Datuak dan Bundo Kanduang. Alhamdulillah, tadi lewat apo, Pak Datuak dan Bundo mungkin jadi apo namo, peranan Bundo manjadi Bundo Kanduang limpapeh rumah nan gadang. Ado ka batanyoan? Ado, Bundo. Bundo, baa parasaan Bundo hari ko, Bundo? Terharu. Terharu, alhamdulillah. Sedikit-sedikit agak gamang ya. Agak gamang. Karena kan amanah ya. Mairiangan Datuak untuk mangcik amanah itu, kadang-kadang kan butuh kekuatan batin. Nah, mudah-mudahan kami bisa melewati dengan baik. Amin, amin. Mungkin ucapan dari Bundo jo untuk tamu-tamu yang hadir hari ini, Bundo. Terima kasih untuk semua dukungan, semua pihak, baik yang hadir secara fisik maupun melalui doa. Semoga semua proses dalam berkah Allah dan bermanfaat untuk kita semua. Oke, luar biasa, sanak. Itulah wawancara kami basamo Datuak Pado Basa dari suku Jambak, sanak, luar biasa. Mudah-mudahan dari Datuak, dari kami sendiri ko, mudah-mudahan memang Datuak manjadi sosok yang benar-benar amanah. Oleh Datuak awak kini ko seorang wartawan senior Sumatera Barat, saya nak kenal dengan Pak Datuak awak, sanak. Jan kama-kama, sanak, tetap di Aliran Kampuang Padang TV spesial batagak galanyo di Kanagarian Lubuak Aluang, Kecamatan Lubuak Aluang di Kabupaten Padang Pariaman. Aliran Kampuang Padang TV, mudah-mudahan, mudah-mudahan, sanak. Tarimo kasih banyak.